Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ! Республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэр. Нобэ зи гугъу тщӏынур цӏыхуу дунейм тетыр зыгъашхэ лэжьакӏуэшхуэхэм ящыщу щыта, Социалистическэ лэжьэкӏэм и лӏыхъужь цӏэм пэув Гуащӏэдэкӏ щӏыхьым и орденищми я кавалер, РСФСР-м и Ищхьэ Советым и депутата, звеновод, кӏэртӏофгъэкӏ цӏэрыӏуэу и гъащӏэр къезыхьэкӏа Шэрджэс Мариетщ. Гукъэкӏыжхэм теухуа фэеплъ зэӏущӏэ щызэхэтащ Хьэбэз и деж езым ипхъу закъуэ Хьэмыкъуэ Жаннэрэ республикэм, районым щыщ цӏыху цӏэрыӏуэхэмрэ хэту. Зэӏущӏэр зэрыпсэууэ зэрекӏуэкӏар адыгэбзэ защӏэти, къекӏуэлӏауэ хъуам ар я гуапэ мыхъуу къэнакъым. Зыгъэхьэзырар Хьэбэз дэт лицейм и епщыкӏузанэ медицинэ классым хэсхэмрэ адыгэбзэ егъэджакӏуэ Сидакъ Эллэрэщ. Девгъэплъ ар зэрызэхэтам. Фӏы зыщӏэм и фӏыщӏэр кӏуэдкъым, жэуэ фӏащат дерсым, ар къызэӏуихащ егъэджакӏуэ Сидакъ Эллэ. Нобэ дызытепсэлъыхьыну бзылъхугъэм и къарукӏэ къилэжьыжащ езым и цӏэри и пщӏэри. Си цӏэр апхуэдэу куэдрэ щыжаӏэкӏэ, ину щагъэӏукӏэ зэзэмызэ тӏэкӏуи сошынэж, жиӏэт Мариет. Ар республикэм, къэралхэм я лӏыщхьэхэм я форумхэм ирагъэблагъэт. И цӏэр къэрал куэдым щыжаӏащ икӏи правительствэм хэту а къэралу хъуами щыӏащ. ВДНХ-м щекӏуэкӏ зэӏущӏэныгъэ, гъэлъэгъуэныгъэхэм ирагъэблагъэт бжыгъэрэ. Верховнэ Советым, иужькӏэ Президентым, республикэм, къэралым, областым, абы я министерствэхэм къыхуагъэфащэт фӏыщӏэ тхылъхэр, саугъэтхэр. Мариет и гъащӏэм щриплъэжкӏэ ахэратэкъым и гум къэкӏыжыр. Атӏэ илъэс тӏощӏитӏ зыхуигъэтӏылъа бжьыхьэ губгъуэмрэ хьэуа къабзэр зэдэхащӏэ кӏэртӏоф сатырхэмрэт. Иджы псалъэ изот къэхутэныгъэ езыгъэкӏуэкӏа еджакӏуэхэм. Еджакӏуэхэм пщэрылъ зыхуащӏыжат губгъуэрылажьэу и гъащӏэр къезыхьэкӏа Шэрджэс Мариет теухуа къэхутэныгъэ лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏынуи, зым и ужьым адрейр иту Мариет къыщыхъуа махуэм къыщыщӏэдзауэ дунейм ехыжыху къикӏуа гуащӏэдэкӏ гъуэгуанэм зы дамыгъэхуауэ къаӏуэтэж. Апщыгъуэхэми Мариет и пхъум зыхуагъазэ сыткӏэ щапхъэ къыпхуэхъуу, сытым ухуриджэу щыта жаӏэурэ, езы Жанни къажреӏэж анэми, къуажэдэс нэхъыжьхэми фӏагъыу ядилъэгъуар. Хэт дунейм къуажэм емыхыжами, апщыгъуэм ар зыдэлажьэхэр это шестидесятые, семидесятые ветеран лӏыжьхэрати, игу къемыуауэ, имыгъеяуэ, гугъу ехьа, мыдкӏэ фызыжь гуэрэ ну восемьдесят, девяносто хъуахэу, ахэр гугъу зэрехьар, пщэдджыжьым жэмым къашауэ, пщэфӏауэ, губгъуэм нэкӏуэжти лажьэхэт жиӏэурэ, вот езыр зей лъэпкъым ахуэдэу я вот игу къеуэу, дэлъху, шыпхъуу, анэу, адэу зэрилъытахэр псори ахуэдэу зэхэту есахэти. Тӏэ зэхэтхэт, къуажэр зэхэтхэт, иджысту хуэдэу телефоным исынутэкъым. Езыхэр псом зым и гукъеуэр и гукъеуэт, зым и гуфӏэгъуэр и гуфӏэгъуэт. Щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъым къинэмыщӏауэ, гумызэгъэныгъэкӏэ и анэм ещхь хъуащ Жаннэ, и гъащӏэр хуиунэтӏащ Хэку зауэшхуэм хъыбарыншэу хэкӏуэда зауэлӏхэм я тхылъхэр къэгъуэтыжыным, зэгъэпэщыжыным. Икӏи нобэ къыздэсам Жаннэ и фӏыщӏэкӏэ апхуэдэу хъыбарыншэу кӏуэдауэ ябж сэлэт минихым я тхылъ зэригъэпэщыжащ, минищыр ди республикэм щыщщ, адрейхэр Къэбэрдей-Балъкъэрым, Адыгейм щыщу. Иджы нобэ къекӏуэлӏахэми цӏыкӏухэми яжесӏэну сыхуейт зы хъыбарыфӏ. Жаннэ Урысей Федерацием и Журналистхэм я союзым хагъэхьащ икӏи мы гъэм жэпуэгъуэм и 21-м союзым зэрыхэтымкӏэ удостоверение къратыжащ. Зэӏущӏэм къекӏуэлӏахэм я псалъэм пещэр гукъэкӏыж хуабэхэм. Псом хуэмыдэу гъэщӏэгъуэнт нобэрей техникэр здынэса нэсауэ, апщыгъуэм Мариет кърих бэвагъымрэ цӏыху бжыгъэу къекӏуалӏэу щытамрэ куэдкӏэ иджырейм зэрелъэгэкӏым теухуахэр. Сабийхэм япэ дыдэу фцӏыхуну сыхуей, мне посчастливилось в этой жизни 16 леткӏэ сыдэлэжьа сэ Мариет. Вот фэ зэвгъэхьэзырауэ хъуар сэ гъащӏэм слъэгъуа. Действительно, бзылъхугъэм и Жаннэ зэрыжиӏауэ, лэжьэным фӏэкӏа и щхьэм илътэкъым. Жэщ, махуэ, гъэмахуэ, щӏымахуэ иӏэкъым, потому что лэжьыгъэ къэгъэкӏыным времена года иӏэкъым. Иӏэ, щӏымахуэми егупсыст, тэн дей хэтлъхьэмэ нэхъыфӏт, тэн дей хэтхыжмэ нэхъыфӏт. Лэжьэгъуэм нэсмэ, ӏухыжыгъуэм нэсмэ, именно Мариет и цӏэ къудейм щхьэкӏэ кӏэнтӏрофыр ӏуахыжыну. 100 человекым щӏигъуу къакӏуэти, уэ Марят, апхуэдиз цӏыху тхуэгъэлэжьэжынукъым жытӏэу апхуэдэу именно на этого человека къакӏуэт. При сегодняшнем бизнесмены, которые сейчас работают, ахъшэ ират пэтрэ 20 человек сразу ягъуэткъым. Вот настолько а бзылъхугъэм пщӏэ иӏэт, авторитет иӏэт, и псалъэм пщӏэ иӏэт. Бзылъхугъэм щэ къыщхьэщыжыни иӏэтэкъым, къыдэӏэпыкъуни иӏэтэкъым. Вот орден къихьа хъуар, который сравнимый с героем соцтруда. Даже герой соцтруда могут дать за одно дело. А этот орден, во-первых, не каждый день дают. То есть вот столько лет быть на высоте. Мыувыӏэу илъэс бжыгъэкӏэ лэжьыгъэм кърихыу щыта фцӏыхун щхьэкӏэ. Нобэ лэжьыгъэр хихыжауэ тӏысыжтэкъым. А лэжьыгъэри зэхэбдзыжын хуейт. Лэжьыгъэри цӏыхум къэралым ептынри кӏуэн хуейт. Цӏыхум и лэжьыгъэр ептыжын хуейт. Аращ жысӏэр. Лэжьэн фӏэкӏа, допустим, ицӏыхуакъым икӏи ицӏыхуну хуеякъым. Тхьэгъэпсэу жесӏэну сыхуей егъэджакӏуэм, сабийхэм. Нобэ ӏуэху дахэ дыдэ фыублащи, гъуэгу махуэ. Адыгэ лъэпкъым куэд диӏэ дэ щапхъэ тщӏыфыну. Нобэрей ӏуэхур зэрыфӏ дыдэр абы дегупсысыжу щӏэдзауэ солъытэ. Ди лъэпкъыр зэрыпсэуар щыгъуи ара. Щӏыпӏэ зы ӏуэху гуэрэ къыщӏадзэмэ, дахэмэ ӏуэхур зэрылъэпкъыу щапхъэ трахыу щыта. Нобэ жыфӏауэ хъуар къикӏыр цӏыхур зэхуишэт щыгъуи, цӏыхухэр зэригъэлъагъут, цӏыхухэм ядэлажьэт, езыхэри игъэлэжьэфт, къыдэплъеифт, щапхъэ яхуэхъуфт. Ахэм я щапхъэм дыкъыщӏэтэджа. Жаннэ сэ хуэдэу зыри зэи къыджаӏакъым, мыр щӏэт, мор щӏэт. Дэ ди анэхэм, ди адэхэм дыдэплъейурэ, жаӏэ адыгэбзэр абыи дигъасэт. Нобэ си гуапэ дыдэ мыр адыгэбзэкӏэ зэрекӏуэкӏыр. Адыгэбзэм зыри жыпӏэн хуейкъым, мор фыщӏэти, мыр фыщӏэти. Адыгэбзэм а псалъэм сабийм жепӏэ псалъэм гурегъаӏуэ ищӏэн хуейр. Аращи, нобэ си гуапэ, мис ди сабийхэри адыгэбзэкӏэ фӏы дыдэу зэрыпсэлъар, адыгэбзэр апхуэдэу япэ зэривгъэщар, пщымрэ уэркъымрэ мэкъумэшымрэ зэрызэщхьэщыкӏыр. Щӏыгум елэжьу лажьэ цӏыхур и ныбэм егупсысыж жиӏэт езыр зэрыхъуным. А уэркъыр, пщыр, лъэпкъым йогупсыс. Нобэ ди Мариет къапщтэмэ, уэркъыу пщыуэ цӏыхум яхэта. Мис ара, фӏэфӏыр ӏуэхурат, псоми щӏыжаӏэр, япэ иригъэщыр ӏуэхурат. Пщы гупсысыкӏэ, уэркъ гу иӏэт. Япэ иригъэщт цӏыхухэр, езым и щхьэр япэ зэи иригъэщакъым. Ара дэ къыдгурыӏуэн хуейр нобэ Мариет дыщытепсэлъыхькӏэ. Ара цӏыхум ӏэфӏу гуапэу къыщӏинари. Цӏыхубэм егупсыст цӏыху къыбгъэдэсым, мыр сэсейти, мыр сэ сэщхьэкӏэти, мыр зэсшэлӏэнти, мыр ягуэшт яӏэр я гумрэ я псэмрэ я къарумрэ. Цӏыхум ирата къуажэм, районым, мис СССР-м. Ди гуапэ зэрыхъунщи, а зэманым цӏыху лэжьэфыр, цӏыху апхуэдэу гупсысэ зиӏэри ягъэлъэпӏэфт, пщӏэ хуащӏыфт. Нобэ дерсу мыбы къыхэтхыну сызыхуейр ара, кӏыхь сщӏынкъым. Дэри сэ нобэ вжесӏэну ара вот нэхъыщӏэ цӏыкӏухэм. Тхьэм апхуэдэ дуней къыфхуигъэфащэ. Уэркъ пщы дуней тетыкӏэ фыщӏу, къывбгъэдэтхэр зэхэщӏыкӏ ящӏыфу, пщӏэ къыфхуащӏыфу, Тхьэм куэдрэ дунейм фытригъэт. Жыфӏащи, адэкӏэ лъэужь дахэ Тхьэм фтригъэхьэ. Лъэпкъым и цӏэм къикӏыу сэри тхьэгъэпсэу вжызоӏэ. Ди библиотекэм Мариет и цӏэр хэту Достойные славы, Золотые звезды героев жиӏэу тхылъитӏ къыдэкӏати, айтӏуми я цӏэр ихуауэ фи выставкэм телъ. Выставкэ нэмыщӏ дгъэхьэзырахэми телъахэм щыщ къыздэсхьа нобэ ди библиотекэр дынывдэгуэшэну сытым и лъэныкъуэкӏи диӏэмкӏэ. Зыкъытхуэвгъазэмэ, тхьэгъэпсэу вжызоӏэ иджыри. Нобэ хуабжьу си гуапэ хъуащ сыкъызэревгъэблэгъамкӏэ мыбдежым. Сыту жыпӏэмэ, Марят и фӏыщӏэр, и цӏыхугъэр, и къухьэныр. Къезгъэлэжьарикӏ, нэмыщӏрикӏ, цӏыхубэм яхэтурэ, щэн ӏэдэб къиубыдурэ, цӏыхум и дуней тетыкӏэм еплъурэ, сэри апхуэдэ къабзэу сыхъуну жери мурад ищӏауэ щыта. Зэгъэщтокъуэ Лыхуэ, первый дыдэу ди районым орден Ленина зэратам ящыщ ар икӏи. Абы и гъунэгъуу сэ сыщыпсэуа. Школым каникул дыкъаутӏыпщмэ, абы дей, абы и звеном дыхыхьэти, нартыху дыпщӏэт, кӏэнтӏроф дыпщӏэт, нэмыщӏт. Дыгъэр къыкъуэкӏауэ хадэм ущӏихьэжын щыӏэкъым, жиӏэт. Дыгъэр къэмыуш щӏыкӏэ, хадэм уихьэу уи ӏуэхур пщӏэн хуей, жиӏэт Лыхуэ. Жьырытэджу мис апхуэдэу дигъэсауэ щыта абы. И зэман гуэрым, иджы ученическэ бригадэ щыӏэжкъым, япэм ученическэ бригадэ щыӏэу щыта. Школыр иухмэ, стан модэ къуажапщэм щыӏэти, абы дызэхуашэсти, жэщкӏэ абдей дыщӏэлъу, пщэдджыжьым жьыуэ дыкъэтэджмэ, хадэ сытхэр дыпщӏу. Сэ соцӏыхуж, Лыхуэ тхьэмыщкӏэ къуажэкӏэм звеноводу щытт, Мариет къуажапщэм щытт. Иджы мис абы и щхьэм ученическэ бригадэ здэщыӏам дызэхуэсауэ, Мариет тӏэкӏу къыкӏэрыхуауэ къэкӏуати, А си хъыджэбз цӏыкӏу, нобэ хьэ укъыкӏэрыхуа, жиӏати, дыкъыдэзышын дгъуэтатэкъыми лъэсу дыкъыдэкӏащ, жиӏа. Ар пхузогъэгъу, жиӏа. Ауэ къыдэзышыну къэмыкӏуам, жиӏа. Сэ ӏей дыдэу сепсэлъэнщ, жиӏа абы. Мы сабий цӏыкӏу къомыр лъэсу абы къыдэпшауэ, ар дауэ зэрылэжьыжыфыну, жиӏа абы иужькӏэ. Тӏэкӏу гъэтӏыси, зегъэгъэпсэхуи, итӏанэ фылэжьэнщ, жиӏа. Ар щӏыжесӏэр сыт? Мариет езым игукӏэ, и псэкӏэ мис а лэжьыгъэм зритри, и пщӏэрикӏ, и къухьэнрикӏ къыхуэзгъэфэщар цӏыхубэ мис мы фэ фхуэдэу къыдэлэжьахэра. Ахэр имыӏатэмэ, ахэр зы бынунагъуэу зэдэмылэжьатэмэ, мы нобэ мы Мариет цӏыхубэм зэрыхэтар, нэмыщӏыр, зыми ицӏыхунутэкъым. Тхьэ фигъэпсэу лицейм. Нобэ абы ипкъкӏэ, нобэ зэхуэфшэсауэ мис ара зэрекӏуэкӏри, сэ зыхуейрара, нобэ мы сабий гупыр медицинэм хуеджэну мурад ящӏауэ ара зэрыщытри, сэ си псэкӏэ сынывохъуэхъу. Цӏыхум цӏыхугъэу хэлъын хуеймрэ, лэжьыгъэм ехьэлӏауэ, лэжьыгъэм узэрыбгъэдэтын хуейр, лэжьыгъэм фӏыуэ къыпыкӏыр, ӏуэху щӏэным фӏыуэ къыпыкӏыр иджыри мис нобэ иджыри зэ къэтпщытэжу ар зэхэтха, зэхэтхыжа мис нобэ Шэрджэс Мариет теухуауэ урок екӏуэкӏам. Сэ, ну, сэри сыхуей Вовэ зэрыжиӏам хуэдэу тхьэгъэпсэу жесӏэну, нобэ мы еджапӏэм а ӏуэхугъуэм бгъэдэуву, мис нобэ мы цӏыхухэр къызэхуашэсу, иджыри зэ Мариет и лӏыгъэ хэлъу лэжьыгъэм гуащӏэдэкӏым зэрыбгъэдэтар къызэрапщытэжам, мис мы нобэ дерс екӏуэкӏамкӏэ. Адреймкӏэ зэрыжаӏам хуэдэу къыхэфхыну сыхуей, ребята, къыхэфхыну сыхуей, девочки, къыхэфхыну сыхуей, мальчики, мис мы нобэ екӏуэкӏа жытӏа хъыбар псоми, мис мы лэжьыгъэ екӏуэкӏауэ фэ фи жьэкӏэ фэ жыфӏэжахэм уи лэжьыгъэм тыншу, узыншэу убгъэдэтыным щхьэкӏэ лэжьыгъэм хэпцӏыхукӏын хуей. Жану ӏуэху узпэрытым упэрытын хуей. Ар иджыри зэ нобэ фэри щыжыфӏа, мис нобэ цӏыху бжыгъэм мы дерсым къекӏуэлӏа хьэщӏэхэми щыжаӏащи, сыхуей нэхъри фефӏэкӏуэну, сыхуей щӏэныгъэм я кууэ фыбгъэдэту, фызбгъэдэувэну ӏуэхугъуэм къыхэфхыр ну, пщӏэ иӏэу, и лъагагъкӏэ ну, ину ӏуэхугъуэм фыбгъэдэтыну. Мис нетӏэ Олег Рамазановичи къывжиӏа, уеджэмэ уеджэн хуей, улажьэмэ улэжьэн хуей. Абыи а ӏуэхугъуэми иӏэщ езым и щхьэусыгъуэ дахэ, а щхьэусыгъуэ дахэр псоми къывэхъулӏэну сыхуейхэ. Адреймкӏэ Тхьэм фигъэпсэу нобэ къекӏуэлӏауэ хъуар, дыхуейт дэри мис къуажэм къыдэкӏауэ Шэрджэс Мариет, Хьэбэз къуажэм къыдэкӏауэ районыр и игъэбжьыфӏауэ, республикэр игъэбжьыфӏауэ, Советский Союзым де и цӏэ щыжригъэӏауэ, Шэрджэс Мариет хуэдэ бзылъхугъэ хахуэхэр, Мариет хуэдэу нобэ диӏэр ди лъэпкъым диӏэ цӏыхухэм датепсэлъыхьыфу, абы я цӏэхэр щыжытӏэфу, абы ар щыжытӏэну щхьэусыгъуи сыт щыгъуи дгъуэту, лъэпкъым и дахагъэм, лъэпкъым и къэкӏуэнум сыт щыгъуи дахэкӏэ дыпежьэу, апхуэдэу лъэпкъ узыншэу дызэхэтыну сыхуейт. Тхьэм фигъэпсэу. Апщыгъуэм. И лэжьэкӏэм теухуауэ адыгэм ди цӏэр ину щигъэӏуа. Москва, Москва дей мис газетми къытрадза, немыцэ газетми къытрадза абдежми. Иджыри зэ Тхьэм фигъэпсэу нобэ мы къэвгъэхьэзырауэ хъуам. Мис Жани цӏыхум и анэм хуэдэ къабзэу яхэтщ. Куэд, ӏуэху куэд егъэкӏуатэ, сэ къуажэ ӏуэхумкӏэ соцӏыхури, адрей мис мы исторический факт къыщӏигъэщыжахэм, цӏэ къыщӏигъэщыжахэм, ахэм зэрелэжьам пэмыщӏыжауэ, сэ къуажэм ӏуэхухэм хэмыхьу, ӏуэху нэхъ хьэлъэ дыдэхэра зыхыхьэри, нэхъ хьэлъэ дыдэхэра къызэрызэупщӏхэри тхузэригъэзэхуэну абы хэтурэ къыкъуэкӏри, Жаннэ, уэри Тхьэм уигъэпсэу. Гукъыдэж уиӏэу Алыхьым куэдрэ уигъэлажьэ. Зэрыжысӏащи, нетӏэ феджэ, фымыувыӏэу феджэ, дызыщыгугъыр фэра? Иджысту щӏалэгъуалэр пэмыщӏ щыжаӏэкӏэ сыдэкъым. Хьэуэ, псоми езым цӏыхум хэлъын хуейр хэлъ. Сэ фжесӏэнур зы пщэдей фщӏэкӏмэ, фызыхуэзэнур это самостоятельность. Мыкӏэ фи ани, фи яди, фи ныбжьэгъуи, фи учитель фызгъэсахэри фызэпсэлъэну, ауэ а еджакӏуэ фыздэкӏуэм фхьынур фи цӏэ, фи напэра. Псом япэу фхьынур ди лъыра. Ди адыгэ нэмысыр, ди дахагъ тхэлъыр, абыкӏэ дыфщогугъыр. Фэ къэвгъэзэжыну, лэжьэн щӏэвдзэну, мис Олег зэрыжиӏауэ, гугъапӏэу диӏэр фэращи, догушхуэ. Ауэ псоми нобэ нэхъыжьхэми нэхъыщӏэхэми тхьэгъэпсэу фжызоӏэ. Хэт дейкӏи гуапэ ар ди цӏыху цӏэрыӏуэ диӏэхэм я цӏэр къэтӏэтыжу, къэттӏэщӏыжу, мис мыпхуэдэу дытепсэлъыхьыфу, дэнэ дыщыӏэми дыкъэкӏуэну жыфӏэ къудеймэ. Ар ӏуэхушхуэ. Лъэпкъ къэс псоми езым цӏэ зиӏэ яӏэ. Дывгъэлажьэ, дызэдэвгъэлажьэ. Нобэрей ӏуэхугъуэ дахэр къызэзыгъэпэщахэм фӏыщӏэ зэрахуащӏыр, сэри апхуэдэ къабзэу, япэрауэ, лицейм и паши, и гуащэ Ленэ, уи нэӏэм щӏэту нобэ мис хуэдэ ӏуэхугъуэ дахэкӏэ утыку фыкъихьащи, фи сыт хуэдэ лэжьыгъэми лъэпкъым къыхэкӏа цӏыхухэр игъэлъэпӏэфу, Алыхьым куэдрэ куэдрэ фэри фигъэлажьэ, фи сабийхэри апхуэдэ щӏэныгъэ ябгъэдэлъу, апхуэдэ жэрдэм яӏэу, апхуэдэ гупсысэ яхэлъу сабий куэд Тхьэм къывит. Лъэпкъым, лъэпкъыр тхьэмыщкӏэ езым къыхэкӏа и цӏыхушхуэхэр имыцӏыхужмэ, имыгъэлъэпӏэжмэ, пщӏэ хуимыщӏмэ, апхуэдэу фӏэфща, фӏы зыщӏэ и пщӏэ кӏуэдкъым жыуэ. Пэж дыдэ, нобэ ди лъэпкъым къыхэкӏа цӏыху цӏэрыӏуэхэм ящыщу, Шэрджэс Мариет и цӏэр бгъэкӏуэд мыхъунухэм я пашэу солъытэ сэ. Нобэ мис мы къуажэм щеджэ лицейм щеджэ цӏыкӏухэм зыхуэзгъэзэнщи, гулъытэ зыхуэфщӏа бзылъхугъэр я пщэ мыкӏуэжыну зыщыбгъэгъупщэ мыхъун цӏыху бзылъхугъэхэм ящыщ цӏыкӏухэр. Тхьэ фигъэпсэу, нобэ фэ жыфӏа псалъэм, ар къызэрыфӏуэтам, Ар ди пащхьэ къызэрифлъхьамкӏэ къэвгъэлъэгъуар фщӏэрэ? Апхуэдэ цӏыхухэр зыщывгъэгъупщэ зэрымыхъунура? Тхьэ фигъэпсэу фи гум, фи псэм хыхьэу а цӏыхум пщӏэ хуэфщӏам папщӏэ фэ щхьэихауэ фӏыщӏэ фхузощӏ. Нобэ Шэрджэс Мариет и гуащӏэм, и фӏыщӏэм, и щӏыхьым къихьар, ди лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым къыхуихьар зыхъумэну къызытехуэр щӏэблэра? Адэкӏэ зыгъэкӏуэтэну, адэкӏэ фэ къыфкӏэлъыкӏуэнухэм ӏэрызылъхьэну къызытехуэр фэращи, нобэ иджыри зэ дэвгъэлъэгъуа а фэеплъыр зыхъумэн щӏэблэ зэрыдиӏэр. Тхьэ фигъэпсэу псори. Нобэ мис псалъэ дахэ къыджезыӏауэ хъуам икӏи фи унагъуэм псалъэмакъыу щыӏуныр Алыхьым мис мыхуэдэу псалъэ дахэхэу, псалъэфӏ апхуэдэу къыщӏигъэкӏхэр. Жаннэ зыхуэзгъэзэну сыхуей, Жаннэ минихым хуэмыщӏауэ нэрыбгих нэхъ хуэмыщӏатэми, Пщӏэшхуэрэ щхьэшхуэрэ пхуэтщӏынут, сыту жыпӏэмэ, уи зэман зы нэрыбгэ закъуэм тебгъэкӏуэдэныр ар ӏуэхущ. Уэ минихым уи зэман тебгъэкӏуадэу апхуэдиз нэрыбгэ бжыгъэм я лӏыгъэр, я хахуагъуэр къэбгъэлъэгъуащи, уи пщӏэр ину, уи щхьэр ину, уузыншэу, уи анэм Алыхьым куэдрэ укӏэлъигъэпсэу. Хуабжьу пщӏэшхуэщ. Иджыпсту мы зэман къекӏуэкӏымкӏэ уэ пщӏэм абы даже уасэ иӏэу къыщӏэкӏынукъым. Сыту жыпӏэмэ, долъагъу, къекӏуэкӏхэр зыкъомрэ долъагъу, ди ди цӏэр, адыгэцӏэр ину зыгъэӏуа уи анэм ухуэфащэщи, дэрикӏи нобэ мис дыбгъэгуфӏа, укъызэрытхуеблэгъамкӏэ. Дахуэдэу уи зэманыр зэпымыщӏами, къэдгъуэта укъыщытхуеблэгъэн махуи, нобэ нэхъ махуэ ӏей Алыхьым къуимыткӏэрэ, дэ нэхъ къыттехьэлъэн Алыхьым къуимыткӏэрэ. Къыджепӏахэр, хэт къыджиӏахэри зэхэтхащ, иджыри зэ жызоӏэ, мыр я пэщӏэдзэ урокщ, мыр нэхъыжьхэм иджыпсту мис Элла Владимировнэ и классщ мы сабийхэри, лэжьыгъэшхуэ ирагъэкӏуэкӏат, адрей классхэми пащэну къыдогъэгугъэхэр. Тхьэ фигъэпсэухэ, узыншэн Алыхьым къывит, мы тхьэмахуэм лицейм деи, адрей школхэм деи, адрей еджапӏэхэм деи йокӏуэкӏ анэм и тхьэмахуэ жэуэ, ауэ мис фэ зэрыжыфӏам хуэдэу анэм зы тхьэмахуэкъым иӏэр, анэр махуэ къэс иӏэщи, хэт анэ иӏэми, фи анэхэр нэхъыбэрэ Алыхьым фхуигъэпсэу. Хьэбэз совхоз цӏэрыӏуэм зы гектарым кӏэртӏоф центнерищэрэ ныкъуэрэ къизыхыу, зи цӏэр жыжьэ ӏуа звено пашэ Шэрджэс Мариет и лъэбакъуэ къэс гуащӏэдэкӏ псэемыблэж пыщӏат. Абы къыпэкӏуэж дамыгъэ лъапӏэхэр, нагъыщэ лъагэхэм я гъусэу фэеплъ лъаги къигъэнащ Шэрджэс Мариет, и щхьэм акъыл къызэрихьэрэ щӏыгум къытекӏ фӏыгъуэмкӏэ цӏыхум ядэгуашэурэ. Абы нэхърэ нэхъ уасэ лъапӏэ сыт щыӏэ атӏэ? Ныбжьэгъухэ, абыкӏэ ди пщэдджыжь программэр зэхудощӏыж. Пщыхьэщхьэ адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм пищэжынущ сыхьэт пщыкӏухрэ дакъикъэ щэщӏым. Аращи, фыкъытпэплъэ.